daha oyuna başlamadan reklam çıktı lan. Neyse arkadaşlar. Mesela rolün yapıyorum. Daha fazla. En son 250 ölüm yapmıştık. Son 3 ölümüydü. Ve uzun zamandır video gelmiyor. Nedeni? Canım istemiyor. Evet, en son bir level'e geçmeye çalışıyordu. Bunun bu arada diğer bölümü için de söylemeye dayanamadım. Kulaktan tık tık diye sesler geliyor. Bu ne? Bekleyin arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geri geldim. Bastım. Zıpla. Evet. Tam olarak bunu istiyorum işte. Hop. 3-2-1 bitirişi. Ben hep yine GG. Neyse arkadaşlar, ben de bitirip geliyorum. Bu arada az önce ben Fero 3-2-1 söylediğim için telif yiyebilirim, her neyse. Yok arkadaşlar, geçtim. Hop. Arkadaşlar bu arada pırasa yiyorum, onu söylemeyi unuttum. Bu ne? Tövbe bismillah. Bu ne? Şu an sanırım çok gereksiz bir yerden gittim, aynen öyle. Abi çok gereksiz bir yerden gitmişim. Buradan başladım ben. Dıt. Evet, kutudayım. Aynen bir şey açtı ama. Aa! Abi bu taca mı gidiyordu? Yetişemedim. Hadi. Evet, bir şey açtı.
Hop koş. Haydi tekrar geliyorum. Evet abi. Hayır. Neyse. Oğlum bir şey açmamış ki. Onu oraya götüreceğiz şimdi. Şimdi sanırım yapmamız gereken şeyi biliyorum. Abi üstüne gelemedim. Bekle. Arkadaşlar bu bölüm aşırı kısa oldu. Sadece bir bölüm bitirebildik. Özür dilerim. Şarjım 5 şu anda görüyorsunuz. Zaten şarjı takılı oynasam da tableti şarj etmiyor. Neyse abi ya. Peki şunu aç. Heh. Neyse abi bu bölüm bu video aşırı pardon kısa oldu. Çok pardon bu arada. Bye bye.